Donc deux solutions pour convertir les moteurs à l'éthanol sur un bateau. Un boîtier de conversion homologué ou non. Il n'y a pas d'homologation sur ce type de machine. Et là, on peut installer un boîtier non homologué directement sur les injecteurs ici. Là, pour le coup, on ne va pas faire ce type de conversion. On va faire une conversion directement sur le calculateur moteur. Le calculateur moteur se retrouve ici, sur le côté du bloc. Il est très similaire d'ailleurs au jet qu'on avait fait. Je vais le sortir et je vais faire une lecture en bench. Il y a une prise ici qui semble être l'équivalent de la prise diagnostique sur nos voitures, la prise OBD. J'ai pas l'adaptateur. Je vais sortir le calculateur et je vais faire un bench.